Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pada video kali ini saya akan berkongsi berkenaan dengan istimewanya kota Madinah Al-Munawwarah. Sidang pendengar sekalian, suka saya berkongsi berkenaan dengan kota Madinah ini kerana apabila kita menyebut tentang kota Madinah, terutamanya kepada jemaah-jemaah haji dan umrah, pastinya akan rindu kepada Nabi SAW. Apabila kita melihat kubah hijau Masjid Nabawi itu, pasti hati kita akan terasa sayu, akan terasa rindu kepada Nabi SAW. Jadi pada kali ini saya akan berkongsi dengan saudara penonton dan pendengar sekalian berkenaan dengan istimewanya kota Madinah. Kota Madinah adalah kota Rasulullah SAW. Kota Madinah juga disebut dengan kota penurunan wahyu. Kota Madinah juga disebut dengan kota penyucian jiwa. Makna Madinah ialah kota ataupun disebut juga dengan bandar. Dan Munawwarah merujuk kepada cahaya, iaitu bercahaya. Dan apabila digabungkan Madinah Al-Munawwarah, maka dapat kita ketahui bahawa kota Madinah ini bermaksud, kota Madinah Al-Munawwarah ini bermaksud yaitu kota ataupun bandar yang bercahaya. Yang mana asalnya kota Madinah ini digelar dengan nama Yathrib, yaitu nama asal seorang lelaki yang tinggal di Madinah. Dan ketika Nabi SAW hijrah ke Madinah, maka telah diubah nama tersebut kepada kota Madinah. Dalam kota Madinah ini juga terletaknya jasad Nabi SAW. Itulah yang kita sebut dengan makam Nabi SAW. Dan di situ juga terdapatnya makam para sahabat Nabi, yaitu Abu Bakar, Umar. Dan dalam kota Madinah ini juga terdapatnya Masjid Nabawi yang kita selalu kita ziarah, yang sudah pernah pergi ke umrah ataupun haji, dia akan nampak kubah hijau itu, maka dia akan tahu itulah Masjid Nabawi, itu Masjid Nabi SAW. Di situ juga terdapatnya Raudatus Syarifah, yang mana Nabi SAW berkata, antara rumahku dan mimbarku adalah di antara taman-taman syurga. Selain itu juga kita akan melihat terdapatnya di dekat dengan Masjid Nabawi itu perkuburan Baqi. Kata Imam Malik, sahabat-sahabat Nabi yang ditanam di perkuburan Baqi lebih kurang 10.000 sahabat yang telah ditanam di perkuburan Baqi. Selain itu adalah yang kita dapati di sekitar Masjid Nabawi, di sekitar Masjid Nabawi juga terletaknya Masjid Quba, yang mana kita tahu Masjid Quba ini adalah masjid yang pertama dibina oleh Nabi SAW. Selain itu, kita juga akan melihat Masjid Qiblatain, yaitu masjid yang mempunyai dua kiblat, yang asalnya adalah kiblat, yang asalnya ketika itu adalah
ketika Nabi SAW salat, Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan kepada Nabi kita Muhammad SAW untuk menukar kiblat dari Masjidil Aqsa di Palestin menuju ke Masjidil Haram di Mekah. Selain itu juga, kelebihan kota Madinah yang kita tahu ialah kota Madinah ini ialah kota Nabi SAW, kota yang dirindui oleh Nabi SAW, kota yang disayangi oleh Nabi SAW. Dan Nabi SAW sendiri mendoakan kepada kota Madinah ini. Yang maksud doa tersebut ialah, ya Allah, limpahkanlah keberkatan di Madinah ini 2 kali keberkatan yang berada di kota Mekah. Jadi kita tahu kota Madinah ini adalah dekat dengan Nabi SAW. Kepada jemaah-jemaah umrah dan haji yang sudah pernah berziarah di masjid di kota Madinah ini, pastinya tidak akan melepaskan peluang untuk menziarahi makam Nabi SAW. Tidak akan melepaskan peluang untuk berkunjung ke perkuburan Baqi. Dan kota Madinah ini juga kita tahu adalah kota yang tidak akan dimasuki oleh Dajjal, yang mana seluruh dunia ini akan dimasuki oleh Dajjal kecuali 2 kota, yaitu kota Madinah dan kota Mekah Al-Mukarramah. Dan setakat itu sahaja perkongsian saya berkenaan dengan keistimewaan kota Madinah. InsyaAllah semoga apa yang saya sampaikan itu dapat difahami oleh penonton dan pendengar sekalian. InsyaAllah saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.